28 uroe treuk leubeh kureueng itamong buleuen Ramadhan. Keuadaan donya lagée nyoe teungku. Udeb heb ka meuthon-thon. Janji hanya tinggal janji. Mereka yang berbicara terus saja mengingkari. Meunyoe tanyoe tapeungeut agama, geukirém ureuëng lé Allah untuk peungeut geutanyoe. Meunyoe tanyoe taingkar nyang neuyue peuna lé Allah, maka Allah akan sangat mudah mendatangkan manusia-manusia jahat yang siap diingkar janji untuk dibuktikan yang bahwa awaknyan até dipeungeut geutanyoe. Nyan geuyue lé Allah memang. Man putra nyang peureulée kamoe peubuet abiet. Singoh beungoh jeuet, uroe Jumaat jeuet. Nyoe na watée lhée goe Jumaat treuk. Meunyoe teukeudi pakat, eunteuk lôn rumpok beurita nyan. Meunyoe hana pakat, berarti ka seb malam nyoe, Bu. Karena ilôn pih meunyoe lôn teubiet tiep malam, baki aneuk miet nyoe i dayah. Baki aneuk-aneuk miet nyang ka na, nyang ka trok u dayah. Leubeh-leubeh aneuk yatim, aneuk mutui, fakir miskin. Nyang geujak intat lé para masyarakat u dayah, geuyue peubeuet. Nyoe karena na ureuëng seumeubeuet i dayah. Tapi ureuëng nyan bak watée nyang ka geupeuteuntée lé Allah akan jiwoe u gampông. Seudangkan lôn, meunyoe lôn teubiet tabe-tabe meukeudi-keudi tajak tajak pakat tiep malam. Nyoe sampai pajan lôn teubiet. Lôn meujanji deungon até lôn. Lôn keuneuk peugah bak Allah, lôn peugah bak Rasulullah, lôn peugah bak malaikat, lôn kon pengkhianat. Saya ini bukan manusia yang mengkhianati. Walaupun dalam ilmu Allah, lôn hana lôn tuoh, saya ini dalam ilmu Allah nilainya apa. Tetapi lôn paksa droe bék jeuet keu pengkhianat. Lôn jak tiep malam, bahkan uroe-uroe malam, yang tujuan hanya mentabligkan apa yang paling mudah geutanyoe lakukan. Maka tamulai teungku deungon hal nyang lagée nyoe macam. Ubeuet bak mata geutanyoe, alah meusanton nan aneuk yatim pih. Ma, 23 boh ayat leubeh. Tanyoe hana peue tapreh, sitan roh geutanyoe dalam ayat Quran nyan. Artinya Allah Taala hana geujak seubot keulompok tanyoe, nan geutanyoe, keuluwarga tanyoe. Tapi Allah Taala selalu saja menyebut nama yatim, fakir miskin dalam Al-Quran. Aneuk yatim fakir miskin adalah berita penting yang ada dalam Islam. Jangan sepelekan mereka. Siapa yang menghinakan kehidupan mereka, maka akan Allah Taala peuhina ureuëng peuhina nyan donya dan akhirat. Hana seulamat teungoh bak tutoe neuraka. Pengkhianat tamong dalam neuraka Wailun. Salah beuôk sagai tapeugah lagée nyan. Alah meusanton nan aneuk yatim pih ka na ureuëng laén, ka na peumeurintah, ka na po nyoe, ka na po jéh. Geuyue santon lé Allah Taala kon bak peumeurintah, bak ureuëng Islam. Soe-soe nyang Islam, soe nyang umat, nyang peugah droe umat Nabi Muhammad, sayangi mereka. Ci bri putra nyang mungken. Maka keupada aneuk muda, ci jak kutéb breueh nyang adoe lam gampông. Ka kon malam mameugang, siuroe treuk keuneuk mameugang. Tahôi awak nyoe meulasah. Tapeugah khanduri mak ala kadar. Nyoe hana kuat tanyong pakat ngon hana ilôn tugaih peugah. Sabab nyoe lôn tanyong neutem Tuhan, lheueh neukheun neutem hana neupeubuet treuk meutamah salah. Tasamadiyah menyambut buleuen Ramadhan, tasamadiyah i meulasah beuôk, ka hana tajak u lampôh jeurat, bak teumpat nyang takeubah keuluwarga teuh i meulasah. Tasambot buleuen Ramadhan deungon tahadiah pahala keupada ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah. Mak-mak tanyoe, ayah geutanyoe, neubi péng 10 ribée teupông. Ramé ureuëng lam gampông nyoe, Bu. Dari malam nyoe aju tamita bacut-bacut. Meunyoe na péng 10 ribée nyan neukeubah aju. Bak malam nyan, péng nyan takumpolkan. Hana le teungku peureulée péng. Meunyoe awak nyoe mandum nyang na inoe dalam gampông, cuman 20 droe. Meunyoe tajok 200 ribée sapo teungku 4 juta sagai. Meunyoe sidroe teupeu juta nyan le kadang meunyoe lawét nyoe. Tapi meunyoe ramé-ramé han le. Keu bukti jih lagée malam nyoe hase tapeubuet. Nyan breueh nyang takutép, malam nyan tabagi sama rata. Tamita seutrok-seutrok, meudua lusen, keu tabi teungku saboh-saboh paleng kureueng. Jadi awaknyan pih ngon na peue dibuka puasa. 10.000, ék meuhai taniet 5.000 keu ma. 5.000 taniet keu ma, 5.000 taniet keu yah. Leubeh-leubeh nyang tajok keu ureuëng nyang geuyue jok langsong lé Allah. Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar. Teukeudi meunyoe na ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, taci berbagi sama rata bacut sapo. Meunyoe tameutem-tem teungku hana brat buet nyoe, tapi meunyoe tameukriet-kriet, sapeue han keujadian dalam dunia nyoe. Nek tanyoe ka lheueh geubuktikan sosial yang telah mereka ciptakan. Ureuëng nyang ka lheueh geudidik lé Rasulullah, kader-kader nyang ka lheueh neupeurunoe lé Rasulullah baroe jih, ureuëng bak masa awai nyang langsong neupeurunoe lé Rasulullah dan berlanjut dengan kurun para sahabat dan trok bak tingkat nek geutanyoe ureuëng Aceh ka lheueh geubuktikan. Perasaan sayang kepada ureuëng laén penting untuk keselamatan Islam. Meunyoe tanyoe hana tasayang keu ureuëng laén, hana lé hadir perasaan gaséh sayang, udeb lam donya nyoe ka maséng-maséng, nyan peureuté teungku, lagée kaméng jimeu'en lam uteuen sidroe, icok lé rimueng hana soe bela, hana soe hôi bantu. Teukeudi meunyoe aneuëk yatim udeb lam gampông, meuna-meuna meutat ngon ma na udeb, ngon adoe udeb, na syedara na ureuëng gampông, lagée hi tanyoe kon ureuëng Islam. Hana urusan ngon awaknyan, lagée laén-laén agama dua teungoh awaknyan. Nyoe bahaya teungku. Nyoe aneuëk geutanyoe teungoh, keuluwarga tanyoe teungoh ipeungeut lé gob. Sudah cukup bukti nyang ka lheueh teujadi dalam dunia nyoe uroe nyoe. Tanyoe ka muak, ka sakét até ngon keujadian-keujadian nyang menghancurkan, nyang telah mereka murtadkan saudara-saudara geutanyoe. Ureuëng nyan pih kon hawa geukeumurtad, teutapi kareuna hana deuh alamat iéleumé pih hana sép ayah geuh awai meuninggai. Keuluwarga geuh gasien hana rhoh, biak peubuet geuhnyan, sehingga geuhnyan muphom deungon pentingnya menyelamatkan iman. Akhirnya ramé syedara geutanyoe phon ilée teujebak deungon bank simpan pinjam.